daginn. Heyrið vel í mér? Já. Mér liggur hátt rómur svo ég þarf ekki með mikrófónuna. Velkomin á þessa ráðstefnu heilsufrelsis um mataræði og heilsu. Ég heiti Ingibjörg Karlsdóttir og í ráðstefnu nefndinni. Ég ætla bara að hefja lesturinn hérna á setningaræðu. Já, sem að þið eru reyndar með í höndunum en svona til þess að breiða út boðskapinn. Ágætu ráðstefnu gestir. Heilsufrelsi samtök Íslands eru grasrótar samtök sem vilja stuðla að aukinni vitundavakningu í samfélaginu um mikilvægi heilbrigðra lífshátta, sjálfbærni, náttúruverndar og jákvæðra félagslegra úrbóta. Við viljum vinna því að finna heildrænar og sjálfbærar lausnir sem stríða ekki gegn náttúrunni eða heilbrigði manna og dýra. Lausnir sem nýta mætti til að byggja upp sjálfbært og heilnægt samfélag sem við heldur lífvænleika náttúrunar og nær umhverfis ókomna tíð. Heilsufrelsi samtök Íslands mynda samstöð fólks sem vill efla og venda grundvallar mannréttindi hvers sjálfráða einstaklings að geta valið fyrir sig þær leiðir sem hann sjálfur kýs að nýta sér til heilsueflingar. Við viljum vernda rétt þeirra sem kjósa að nýta sér náttúruna til lækninga og stuðla að óheftu aðgengi allra lækningaleiða. Enn fremur viljum við gera fyrirbyggjandi lækningum hátt undir höfði og kenna við komandi kynslóðum að gera slíktið sama. Heilsufrelsi samtök Íslands hafa það að markmiði að stuðla að getu samfélagsins til að lifa án þess að hafa ágjör af því hvort mengun slæðist í matinn eða nærumhverju þeirra einstaklingar sem í því búa. Það algjört grundvallar atriði að neytandinn sé upplýstur hvaðan maturinn sem hann borðar komi og hvað sé í honum. Þá ætlum við að telja upp hérna nokkur atriði sem að við teljum vera tilgang heilsufrelsis. Að efla og venda grundvallar mannréttindi hvers sjálfráða einstaklings að geta valið fyrir sig þær leiðir sem hann sjálfur kýs að nýta til lækninga. Finna heildrænar og sjálfbara lausnir sem stríða ekki gegn náttúrunni eða heilbrigði manna og dýra. Stuðlaði vitundavakningu í samfélagi mikilvægi heilbrigðra lífshátta, sjálfbærni, náttúruverndar og jákvæðra félagslegra úrbóta. Fyrirbyggja sjúkdóma og kenna komandi kynslóðum að gera slíkt til sama. Vendar rétt þeirra sem kjósa að nýta sér náttúruna til lækninga og stuðlaði óheftu aðgengi allra lækningaleiða. Venda réttindi okkar og aðkomenda til að geta búið í framtíðinni við lífvænleg náttúru skilyrði. Stuðlaði jákvæðu viðhorfi til heildræns lífstíls og lækninga aðferða. Hvetja til rannsókna á aðferðum í tengslu við heildræn meðferða form. Fræða almenningum valkosti á sviði heilsufrelsis. Stuðlaði breytingu laga og reglugerða sem hindra eða takmarka aðgengi að náttúrulegum og heildrænum lausnum í heilsumálum. Tryggja upplýst val neytandans á matvælum. Að tryggja rétt á hreinu andrumslofti, hreinu vatni og hreinni náttúrulegri fæðu án skaðlegra íbættra efna. Þetta nú tölverð listi, svo ég með annan lista sem um markmið heilsufrelsis. Að valfrelsi einstaklinga hvað varðar heilsu sín og líkama verði talin sjálfsögð mannréttindi. Fulla samþættingu sannreindra aðferða náttúrlækninga við hefðbundna vestræna læknisfræði svo að allir geti notið hámarks, heilsu og vellíðunar. Að fyrirbyggja heilsu aðferðir verði fyrirbyggjandi heilsu aðferðir verði skyldufag í skólum, slík fræðsla að hefjast strax við byrjun skólagöngu og efla við lengri skólagöngu. Og hana nú. Auka ábyrgð einstaklinga á eigin heilsu með það að markmiða valdið yfir eigin heilsu verði fært í hendurnar á einstaklingnum. Efna til reglulegra ráðstefna heilbrigðismál og tryggja fræðslu aðgengja að þeim heilsuvalkostum sem í boði eru, eins og við erum að gera hérna í dag. Að stuðla stofnun heilsumiðstöðar heildrænna lækninga í samvinnu við velferðarráðuneytið þar sem sameiginleg markmiðum verður fundin verðug grundvöllur í ljósi breyttra þjóðfélagsaðstæðna. Minnkaðs fjármagns til heilbrigðismála og breyttara viðhorfalli langvinnra sjúkdóma og eflingu heilbrigðis. Stuðla því að heildrænum og sjálfbærum leiðum verði beitt í áframhaldandi uppbyggingu samfélagsins, efnahags og nýtingu auðlinda. Stefna að lögu verndun allra sannreindra heildrænna meðferða. Þá langar mig að koma inn á miklar gleði fréttir að mínu áliti en nýverið þá hefur Alþjóða heilbrigðismálastofnunin gefið út skýrslu
hérna traditional medicine. Og þetta hérna til áranna 2014 til 2023. Og þetta eiginlega svolítið úttekt á náttúrulegum lækningaleiðum í heiminum. World Health Organization eða alþjóða heilbrigðismálastofnunin hefur nýlega gefið skýrslu áherslu sínar hvað varðar traditional medicine sem sagt náttúrulækningar eða heildræna meðferðir fyrir tímabilið 2014 til 2023. Þar meðal annars kveðið á virkt samstarf heilbrigðisstétta annars vegar og náttúrulegra og heilsutengdra meðferða eða complementary methods hins vegar. Þar segir meðal annars að aukin viðurkenning á því að náttúrulegar og heilsutengdar meðferðir og það á ensku traditional and complementary methods getur stuðlað að bættri heilsu almennings. Lykilatriði í því samhengi að náttúrulegar og heilsutengdar meðferðir geta aukið aðgengi almennings að heilbrigðisþjónustu sem og aukið meðvitund almennings heilbrigðalífshætti og forvarnir. Þá segir ennfremur í skýrslunni að skýrar vísbendingar og sannanir, sem sagt emerging evidence, sýna að náttúrulegar og heilsutengdar meðferðir geti dregið úr álagi á heilbrigðiskerfi og dregið úr kostnaði. Þetta sýnir hvers vegna mikilvægt fyrir samfélögin að huga því hvernig megi betur samþætta náttúrulegar og heilsutengdar meðferðir inn í heilbrigðiskerfi og heilbrigðisáætlanir ríkja. Ég svo glöð yfir þessari skýrslu. Gaman og hérna ég vil benda ykkur á að hún á Facebook síðu heilsufélagsins ef þið viljið svo kynna ykkur hana betur. Hún þar margt mjög áhugavert í henni. Nú ágætu ráðstefnugestir, ljóst að heilsufrelsi á réttri leið með sín, málefni og markmið. Okkur ekkert að vanbúnaði. Nú þurfum við bara að vinna vel og skipulega saman og helst að sameina alla krafta samfélagsins sem láta sér umhugað heilsufar almennings, náttúruvernd og ekki má gleyma dýravernd sem sérstakt áhuga mál hjá mér. Við munum ekki líða skammsýnum hagsmunaöflum að grafa undan heilsu almennings, eyðileggja náttúru landsins eða kvelja saklaus dýr. Við segjum þeim sem ánetjast gróðahyggju stríða hendur. Og hana nú. Þetta svona fyrsta mæðræða hérna. Hlýðum nú að erindi okkar ágætu fyrirlesara hér í dag og í téli að verða áhugaverða kynningar á hollu mataræði hérna frammi sem voru nú farnir á stað. Og fundarstjórn í dag í öruggum höndum hans Ingibjörg. Gjörðu svo vel. Takk fyrir.